Kok senpai nono Mokoli mukti yoro Berkawa perang kogo Langma de chowi tango Imang muk tangbona Ani sak pangbona Tuisi tangi mano Nono ang pogi maya Dong yoy Om jek talang yang isyakan telang tangan Sheba kok shepai nono Mokol ni mukti yoro Bekau perang kogo Lang made chowe tano Imang muk thang bona Ani shapan bona Setanggai mana, nono ang pogi maya. Lama tombo, ham jalan yake. Moko tombo, naik noshi yake. Lama shibani bagi khati. Nai tuk shibani bagi khati Oh Thangi tongamu Chungya logi ke kiriki Lama korawai thango Logi ke kiriki Hambai Jotono enjoy khlai di Tini hopung naroni baga program especially Chini deputy CM Borong manang sar animation belakan hambai mariwo Naron baga asik program nai thoke khlaiman bagai Chini bubaran thancha mari bai chung tini omake thancha ka te in future chung te ba yudro sak kaham khak kaham lam kaham thanglai nai drugs bai chalai ma tongnai Chini bubaran imang na muk thang khlai nai bagai sobo chung jot sikla rok phan bak se mang khonai hambai Oh